maliwe selo ufaolai iatalia la utangi la Talia la utangi la vealima o te whaalamola o pe io Talia la utangi la vealima la vealima.
child of God, and He has sent me here, has given me an earthly home with parents kind and dear. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with Him someday. I am a child of God, and so my needs are great. Help me to understand His words before it grows too late. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with Him someday. I am a child of God. Rich blessings are in store if I but learn to do His will. I'll live with Him once more. With Him, lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with Him someday. Don't
to pray. Oh, how praying rests the weary. Prayer will change the night to day. So when life gets dark and dreary, don't forget to pray. Don't forget to pray. Don't forget to exit door, or in what's what or in case of an emergency. Yeah, I'm lava with that so they are with the day. I know go. Sanga to Manama Loto Molano. It is a year in the town of the five, so you're not to a day. You are there for the bay. More lava, but father of love. Ai o ke lei la sia inga le papa le olanga maa. Ba o ke lei asa inga foi le ala o le ka nga makau. Pei o le kala e fai le maungori. E mua ngo ku i le papa loa ma u fasenga le papa i o le mea. O wa e fai ka o lele ua lau kuafa le vau sa. Ngai le maunga ula ma le maunga sa. Wao lele wa fio afiku afu le pa ia ka ia ngei. Pa ia fa le akungu, pa ia fa le kalesia. Ayawa ia ingo mua i fa poi la au kui vangu. Mo mua i fa kurou le ngiu le kau. I le sur sungar kai o le walo ka ngei. O papa toi tonu. Lau sunga piso sa lesa. Mau sosoani. Ai kai ngange le paia maurunga o le au whainga ruenga paia le akua. O le wakako mafuka i ni ngei kai au. O lo whaia pere ngā ruenga o le whano no manu atu i le atua. Ia awa lava se manguia o ainga. O ngu. Ai are ka wasu inga o le vai o le ola i ngei lalo langi e kokso i fua mo mako fiola. Ai are paia maurunga o le fio kupu mai. O whare o pauru o kofinga, o whare kua makausi, ai anga i o kako ki ngā makua, o uso makua whawhinge, ai ale malosi o lo kou kofi. O ke mangaku o ngei kai aoi, o le a kaoko ia whamaenge o kou paia ma kou saa. O le ade o iais whamakalanga wai whenka, o oi o le au mamala. O oi o le au mamala. Le inkei ua se ses whamakalanga. Pe sasi se upu. Ia o ngā vea le malape o le kako mafukanga ni kai au. O le ngu akuia e whakingi o kausala. A wao ko wapa ia mai a le vavau se i o ai le whamavau. O oi, o le fue lave lave. O le ia i vivia. I le koe kau di mainga kakaringe o ngā koe au karakala pa ia. O ngai leo se mga ko so whakau waa. Se o ke karikongu ao sa moa leo o pokopoko. O le usonga lea pule makumua. O kamba ma ainga makamba.
Ainga i kai ma le vaa o fonki. O nga iai leo se langonga. Ia ua le koe ngā ma le la inga le afuanga ua kākou mafuka i ngi kai au. O nga kako wheiloa i le loi maka maringi. O nga o le wala au pa ia le akua i le afionga ia fuatino. Kari kongu o le langia lava lea o le afioanga ia fio i fui malama. Fio kusangi le whai ao mamalu ia le akeli i whai ngā. Walangia foi le afioanga ia fio ai le ali no foao. Mari umai mausi masau li tonga mamalu ia sa le muri anga teli. O pa ia wale usunga fono le tina nei. Ngai le se langonga, sau whakau waa. Whawhikai kelea le afifio mai, makala mai ao. Se io kākou mori mawinga pakipakia, le koe aso fia o le tina. Afifio mai a. Kala mai ao, o le a mataria le tatou pafutanga wha le a inga. Ia, marau whalo lava, ia, o loo pule whamanmanu sunga Bishop Salesa, ia maona sosoani. Nei tai au. Ia, se o tātou a mataina i le pese ua saunia. Pe a whai ngā tāle ala, tau mawhai. A mai al pese. Ia, ona fio mai leo le fionga il presidente o le walofa mai me pone. Se i talo sangaina le anganga pa ia. Se ia fio mai le mea nei, ia mao le uso lai titi foi leo le, o le tina, ua whailangi i wholaunga. Shema.
lo mātou tamapa i hai o ngā lawa lami. A vea au masui. O le mātou pa a inga ko le mātou pa la putonga le nei tūla. Moli atu le vi inga malwhaftai tele la. O whamani hanga i le au noa tonu si o mātou a inga. Whai ona mātou poto mai le nei tūla. Whatau no ina to e sau ningo leus. E tualo mātou ta mahe mātou te tarasanga ina loa nganga. Ia mawhai on whātasi mai le nei lawa sau ningo. Ia mātou mawho. Le while mō iau mātou loto. Ia e fisoso ani mai. Ia mātou maua le nganga lote. Whātasi mai o e tama, whamanuia i tai. Whamanuia i a te mātou uma lawa mwhai on mori mauina le toi aso si o mātou uso. Whamangalo ni o mātou se sema ni o mātou vai. O te ole me wala au ato e lau lawa sof pele o Jesu ke riso. Amen. Ia, mori atu le nganga whaftai tele, le presidente o la wolofa mai me pone, mo le talsanga ina fo i o le nganga pa ia o le ali se ia fio mai se i o tātou mafuta i le nei tai au. O le taimilan nei e te wala au atu malo loto mo lalo, i le sunga i le whaiwhi au whai aonga mai korisi maalua, ia mo se tātou mawhauwhaunga whare anganga. Ia mase upu whamawhanawhana mo si o tātou a inga nei tai au. Nau sunga Reverend Clark Stowers. Na tō le au le toe whāloina le a whaloloa. Leo o mai au na pai lango pai o le tai au e pio na saunoa iai le tai o le nei sauninga whamat, sauninga mal. Ai le awa tele au te matautia whātulou, ai a le so atu o le pule whamal malu o le sunga le kopo, pe foi ona so swani e se foi o tai o le nei sauninga ia mal pa ia la silasi utatou mafuta le nei tai au ma no le soifua ma le langi mama so sai mal fasinonga le polkalame mo lo fatau va le nei tai au o lo tusi mai ai fa pe ma faufaunga fa le nganga wow fili ai se vaenga o le tusi ane mia e au iai se mafaufaunga whaleanganga i le nei tai au. Mta upu e lua o te fia whaitauina nisi o nai whaiupu whafonga maia o nisi neo a fionga pa ia lo tātou atua. O no whai atu lea i le tupu, pe a whai e le lei le tupu, a whai foi e te alofa i lau au auna, ia e awina atu wa o i yuta. I le aio iaitu unga mau o ta mā, ia o to e whaia. Na whai mai leo le tupu ia te au, o lo nofo foi, i ona tawhatafa lana masiofo. Pe fia po e au lau malanga, e te toi foi mai e a whea. O le lei foi le tupu, o na ia au wina mai leo au, na o tu po foi ia te ia. Whamanuia mai le atua e alo le tātou whaitau, mwhalongolongo i nisi wana whiong pa ia,
tu mau pe ia te ia lo na lava vi inga. O se manatu e au iai mafufaunga whale nganga. O tātou o tangata whaimalanga. O tātou o tangata whaimalanga. We are pilgrims. O Samoa ia so mawai. E whau nei tā wale ma pasi ma na sopo ale ala I whainga malanga lo tātou atunu. Au whainga malanga ia sa iai pine pe ona tātou whalongolongo iai. Whai mai e te tōle la au. E whai ma pine. Le ai māsani ai le whaafonga o le la au o le sopoanga. Peitai o le tala I le tu o so mātou nuu I sa sina mā opo I aile no whanga I tau o le malai o le malolonga. O le whanua lea e māsani o na mapu I ai le whetalo loa I o le atu nuu I le foi tu. E ai ma le whanua ma le la au e malolope mapu I ai se malolonga se whainga malanga. A mai ala o na whaise tausinga se malanga o ani mea ai mani tau mafa e tutoe e sili lunga ole. La au lea e tau ole, la au ole malolonga. O le whamoe moe ole sili ai o tau mafa wa tutoe. Ona I ele tali tonunga o lo ngā solo mai isi malanga e whauau. O le sili ai la o le oso lea o le tali tonunga o le whainga malanga o mua mua. E iai foi isi tangata ma isi malanga e muli mai. A tonu e tua I ai se whamalo stino. E wholinga whapea se vaenga na tātou whaitawina mai le tusi o Nehemia. O le malanga Israelu whatoa fulitua mai. Pulenga le toina o Nebuchadnezzar. A leo se eiku resa male pulenga suvia e. E whata whea Israelu. Nanga lua ele o Nehemia o se tautu waina I eile. Tamalo o arata seta le tupu o suvia. Mole se fulu lua tausanga. O le toe, ai o le tau whai aku resa e toe wha foi Israelu e whau pāu Jerusalema. Lea lai eile tala na whaitawina. Whaingatai arata se tau toi wha matu le tamo o Nehemia e toi foi. Nā lai ona fesili pe ona iaile whai upu a whai matua. E pōwhia e alau malanga. E te toi sau e a awhea. E nā lantu fesili le tupu. O whaingatai le tupu na toi wha matu le au auna. Le anga ua mai ona sili Nehemia le oso le wha maoni, o le oso le tautua, o le oso na wha whailele le lei o na whaiva mo na tiute. Mena uwhaingata le tupu au ta seta on toi wha matu Nehemia e foi. E le ese ale tala au ta seta man wha pe atu au ta seta Nehemia. Se wainu malie lau au nanga. Wainu malie lau tautua ia te au malau whainga malo. Wainu malie lau tausi. Ele manatu le nei tai au ma le tātou mawhitanga. No le whamawai atu isi o tātou tinane. Pai e le ainga le no whaalo. Tātou te whisili ale whisili aure tāseta. E pōwhia ea lau malanga peta. E te toi sau ea a whea. Au le nātura leo le whainga malanga le tangata whātua tua. Peitai. E le I vale tu lima le tāpenanga o le oso na tāpena e le tinalea. E le I whātāmatane le sila le tinalea e sili se oso. Le anga o lo iai le whanau ma le ainga e whāwau pēr le malanga lea.
Mele o tātou fisili ai. Le pale tui taito ma le paia o tātou ainga lai te malu ma le whalitua. E tu fisili pēr le mawhau. O uso loto whāwau. A whai o tau fisili le fisili ale tupu. E pōwhia ea lau malanga tina. Sala ele tau fisili. Ai sea, wai numalia la nau au nanga. O ai la atua i aile whātou whalainga. O le sase ei ile no foa e tua i aile vai ma le ato toa le whanau wane. Whai langi le tulinga se altina. Ele manatu o leo o sili e peta le oso leo la na tautua. Le oso leo le au nanga. Na papalu ai ma whawhai lele i tātou. O le tamawa inga po le lima vai e le i whātafa. Mea nau whaingtai o tātou whamatu o tātou tinai alu. O ai ea o le asui tūlanga. O ai seisi ne mia e toi sui tūlanga. O ai seisi peta e sui tūlanga. Mana yo upo le pese na mata le sau ni ngana nei. Pea whainga tāle ala. Tātou tau mawhai lea. Nā tūrana le tangata whātua tua. E ai a pea au langa vale o le ala. Pea au o mai se mala. O le nā tūra o le tangata malanga e tau mawhai. Le lango whātasi lema se tasi o upo le whai le ngātai whale. A o ina anga vale le tai. Ia anga whaapea le tau tai. A o na tutupu whawhita uli malui tau wina le soifua tau tua ma le soifua au auna. Ma nino a upo le pese. Tātou tau mwhai. Tau mwhai whātasi. Ma le oso o mai o ta pena ina o tātou mātua. O le au nanga e ofo mo le kālesia. O le au nanga e ofo mo le atua ma lan whiau ma lana ngāluenga. O la au tau tua. Tātou soli muli au iai. Se whiau lea mo i tātou le nei tai au. A whai o tātou tū fisili ale tupu. Au mai mea le leina whai ali tina e whai mō tātou fo yoso. Au le lui mo i tātou ma le tātou whai ngā malanga. O le ale oso tātou tā pena mo tātou whanau. O le ase oso e tā pena sili le la au leo le malo longa. E fisili ifa whanau e tua iai. Nioe, o le lui le nā. Ma se wha whananga mo i tātou. E whai mō tātou oso. Wao na nga vale le tai. E anga waa le tau tai e whātali tali me whātua tua i le atua soifua. Pau leo le ala e manui ai o tātou whaiva. Tāwhi mana le malanga si o tātou tina. Anga le leifoi le atua i le pule whamalu malo sunga i kopunei. Me se vai o le tātou ainga. Ao le viinga e tu mau i le atua nei se o le whāmavau lava. Amene. Ya, bodi le anga whawkai, tai le sunga ya Reven. Ya, whakasi pere kua mo oi ya onganga, ko fia mei oe i ni silangei. Ya, oke langonga o lea ua, o merkeimio, o kako mori mau. Ya, ai oke kalsanga kua maleanganga, male loko e kumu li whaaloalo. Ya, whaapupu mai kako mori mau. Kauanga ko mangu taimi. Ya malo wa kari kongunga kai aungi. Ke longa ele kiling murima. Wa morsit fia ka ko mafukanga. Ya.
Engari ko kasi yare kama alum makuangi. Wanga ola mana mea. Ele ayala sisi meo le akele fualang di morima. Ya ma ngai lai kula ya ke bala au fa lo lo ku wai se fia morima. Ya afio mai kala mai au. O te tūla i le awa ma le whaalualu te le lava. Sori tū i nai lo tau pa ia ma lo tau malu. Tau ma whai atu ai se mori mau pupu. Tu sa man mama pitanga ma le uso. O peka o le unu matua lava lea ia mātou e tō sifunu matasi. No o wola mai lava o ua ai a peka ma le tuanane matua. E pei o la ua lava ia na ngafa ma le tausia o mātou. E whai masui o mātou mātua. E le ai lava la sesi o mātou e le ia o ngā iai peka. Na pau foi lea o le mato whanau ngā tō sifuru matasi. Nā tāla i ina whina ngā lole atua pena whaiwhi au tāla. O peka o se uso e loto mau lalo e while e mu. Ai a ho o naita. A le alo tangata e ta ele ulu ia peka. O peka o stangata ese le fulufulu lele lan tama le to tasi. Mai lava lai titi o makerita. E ita tele peka ai fasi e sesi makerita. Se ia o mai lava ina whaianga grandkids. O leo te vai ai e whapena lava winga o peka. A lea la wa halu a wale sesi mātou te whamoe moe i ai wa o ian. Kisa na o mātou mātua o ian whamoe moe te wa ia mātou. O te o whahai nei ia peka ia. Mātou sona tuangane o whai langi fo langa. O te whaftai ia peka ona tau singa lofa ia i mātou. Ai mese o mātou whanau. Whaftai ona haoa onga, tima inga. Ana whautuanga fo ia i mātou. O le si a mi o peka na o mai taua mai lawa le mātou la hiti. Le mawhai ona tali e peka se upu o mātou mātua. O le ustai i o mātou mātua. Na te le talia se upu po le hale tina ma le whainga tau. E ngungu lawa peka. O ia stangata e se le tu mama. E le mana e whale tonu se mea tonu. Mato a inga ai mai se o le mato whanua. Po le hale te le whanua. Mama uma ia peka. E le wha moe moe foi peka i sesi. Peka. Ia manui ala walau malanga. O mori atua mato alo whaanga nei o tātou mātua. O nisi o uso matua ngani. E wha mole mole. Ia siria na mamoli atua o alo whaanga i siau tama e pele lau patu. Whamangalo i mātou. A whai wai ai niau mātou se ele tātou nofo whianga ai. Mo moli mai alo whaanga wa mātou whanau. O nisi o uso me tuangane wa le lava mai. O te whai ai le nei moli mau male a nganga loto mau lalo. I le suafu pele o Yesu Keriso. Amen.
Fia tu lai foi faisina mo ni mau pu isi oso. Te mo lava no fa ftaita ma fa langi. Ona le tele ona fa manianga wa mfai on tato wa lia mai nei tu la. To sa ningo si oso. Ai alu si oso le ale ai se to e vili mai ai. O te vili mai ai o te le tau oso. O te tau o lo tina. E mo ofisili. Po wa faisana me tau sami. E ti ngaile o yaini mea la iona luma. Ai o kalmau me ai e lau mai. E whaalili atu ai au. O te whatu e se atu i se uso. Wa alua o ka uananga ako pau o ke sawe au mai. O le si mea na e sile no o whaanono. E whamangalo mai se uso. Se o tina pele. Ele male sua fa Yesu Kristo. Amen. Awa fauta lo ngaluenga malo male nei. O tfata no fa fuina tata tino le pea. Malo le fa vau. Tulo la tu tala tulo sa ngana. Ya ole ainga ne o peta lu moenga mai samtau. Le basi mama tana peka. Awa vea uma awa ye farka vale le ka for you. Ke mi mo ke manga mai ke afe me asi se kinga. Le fe mai se ko ngere yo ku manga ka sikinga kam lo makuele ai ko lua. Au sa wa fe mai asi peta. Ngofo ku am fa kal. Fe mai lo la yo makilika ya ngavo sa fa lua kala fa sa makau. O ke la kiki o lo kinga e ka sing ma peta. O se tangata esele anga malu, esele lau mata fia. Au sao masanga mea tau sami, po se tupe fo e mono ai. E whawhitai nga ian ngā luenga. Ia manguia lau ngā luenga. A vili me lo kinga o whea koe le koe e so kinga i sa moa le wai lo kinga i ngai. E kausi. I ngau sui lau ngā luenga wa awea ua whatka awale lea le Oracle Otters. Wa alu lo lesi side wa le ese koe sau i afe mai asi so kinga. E fe siri apo le mo le koe sau wai. Whamalia ki a oi tina. Lunga lava ngā luenga. Mama i fo yore tino sa whea ngai ai. O te whamoe. O le ai e se ngā luenga i whaina mātou whai a mo oile manumalu. Tata tue whilo ai ai. Whamanianga lava manumalu e le whaina whawesea. Whawavau a inga. A tato tutu mawai per tala leini. Ta te le whanoa noa, ta te le maua mawhatianga ana o fia. Awalo ia ele ave no tato tu filo ia ile o langa las tu ato le vele no fen fata me manuia lo malanga lo fatele tu tina si tama amu ia o e mapu putina le nei la langi manei fainga tau faina matu fenga ia ai le faumina la mo mau na le tasi lava sina fai por pesele o te fia ia pese foi ia e usu e lo tina, e manatua i matua matua. Awa e te maliu e selo ufala tali ala utangi
Whaafofonga mai Ia tali ala utangi La veaina O te moli mau e moni le tala le mau na onga O te whai ele nei moli mau ma le nganga lo te mau lalo ma lo tele e te o te o sofa iskeriso. Amen. Ia, mua nga whakulou la whainga pa ia le kua. Sai mani Yesu. O le makoi kumalo. E pa e lua. O le pa uli, ma le pa sila. O pa e lu. E le kau whaafulu inga. Ke whakusainga ke ngere. Wa ka ua nisi o. O nga uso ia. Kala anga o longa o langa. Kai mi umau. E mau ke whailoa i ei, maa ngā uewa. E kari ale aka. Ale aka lava. O leang ka ua, o ia o le sui o le mako wa inga, sa alwe whaile whi ngalo le li. I le kaimi o le makiwa male le kango lima. Ia, sa ka o ngai maa kua male. Male whase e le ngi kau whailonga pe whangau. O le sa olonga ingoa, o whaale o inga. Ai o mai le fali. Ia, o ka se le keile ngole o fali au ngainga. O le winga o la ukala. O le winga nga la inga fa ingoe makua. E fai mo maku leo. Il fe au mal kala le e alwe ka lai finga le ko. O le miki le alonki nga sa fai. Le asa fa ka winga. Il kaimi o le mamalu o pulenga al mako ngu isa makau. E sa se ka le si e se ko fa ku ko ngole. Ole ngu male fiang. Al makinga e ke le faku male loko. Ngala ingo faku inga le e ka le si sama kau. A ko malanga isa mo. El me lo ku o falsa. O inga ma ko ngo fo. Fo el kinga ngi le frangua. Fa il falsa. I o le pinge le ka mfa ye inga ye si sama ko le. O so ya. O polu ma savai. Fa ai u savai. Ai umai fo. Ia, o sa ua whakaro sanga I mākua. O mawalanga wo sa vai. Ia le sang whai poi ma. Ku piko, Faumuina. Ko fo ia le whaaloalo le mākua ainga. Sa whaasua Peta Lepale. Ko sulkasi leo o ka sulkasi o mākua. Ka ape manguia le kungu. Ni sila ma uskali. Ai ma ngofo ya nga maua. Sa moa. Ia o ngau manguia hang whaangau mo mai mamai. Ia e kua ngau au kausila inga kei mingi. Whaakolu ngau saku. Pewa ia soa kowa kaplau saku. Ala ua vinga e makerika. Wa aise mea ai whakale kamara ima wa aisa ngā ofu. A ofu inga uaru, inga ngāsanga kupi. Kerika whakausi ofu al kamai. Ia alu le kama. Wa yeise me o ko ya ia. Me le ngalo ya ke ule ko fingi. O langkale o fa pa koko. E ko anga faile fa pa koko langa fa afele ya nga wo maka ka o mai wa ku le ai. O ki po koko lava e ka penga awanga ka ya fe ku le fale. O langa fo ile me fa ya soma. Ile malo lo ka milo le fale. O le mako whangua ma kaimia. E wha mo I le popo ma le kalo. Kaimi umai ke alu aku, sili aku, o lai ukol ko ngangi. E au ma losi e savati. Ia so ia sa mako ngofo e whaisi mau I ukol mea mako iai. Mako ke wha ingo le ka avale. A iloa le mako kama o yeise mea e whikaui, whai ele mea kausami le sao. O ia sa vali kai he lau leanga le awala. E mamoli le sua ale sa. Ia onko e sa wailea. E ese le maa losi o le ngi kengi. Ia peka. Sa onke fia lo mana. O umang whai akua usto.
Ia, olo moli mai alo whaanga usi e wale mwhainga o mai. Ai e manguia kere la malang. Manguia la whaanga au. Manguia foi sa o ngi ai ngolo mako whakasi. Ia, manguia le whai la sila sila kare sia. O Yesu, amen. Ia, ko ke vai mai lo wo kununga. O lo vingo la fa i u ka sauinga. Ia wa le fiu ai ka baba e aku. Ia wa be un fa kwanga dela. E le kiring mun maulanga o la tinde ale kamar tinade. Ia na ele sila ngona ni tu la taia. Ia te ba la fa lo toi i le tina malana fa na. E sa va mai i sei. Tau fa atu sta to mun mak. Ia. E ngale to luas ma fanat. Ia o le ali matua la pitoyo. O lona ingoa. O tikset. Ia avala au tinale i la navala au e masani ai wae fe mai o titi. Ia o le ali lona lua lea, ia o lona ingoa o Antonio. Ia e whapena tina nei pe e whaari mai lana wala au. Lona lofa i lana whanau, mai o nio. Ia o Male Princess o le ainga. Ia o Peta. Ia. E toa whana ia utamai o live lo maua. Ia o e toa lua ia o live le li matua. Ko lua le li lea. Ia vi ia le li o nei whamanianga o fua i tono se matua inga. Ia o lea la tu atu le vanol nei. Ia mata mai e Peta sanan mori mau. Ia na soa ile o Antonio. Ia whaai o mai e titi. Mai. Talofa everyone, my name is Peta Lepale. I'm named after my nana and growing up with a little memory of my papa who had passed when I was 6 years old. I'm now 15 and my nana. My nana was a strong, independent woman. She always was ever since she was a little girl. She was always there for me if my parents weren't. If my mom and dad were... My mom and dad were busy, and my papa would always be with me. There's times where I would get a hiding from my parents, and she would always tell them off.
I'm so blessed to have had her by my side while growing up. She was strong and well. She taught me a lot from being a girl to a young lady. Whenever I do something stupid, she gets mad telling me off, saying that I am nothing of the name I'm named after. It's only when I do good or someone compliments me then I can hear her saying, "So umase o kamaya." When she moved to stay with us here in New Zealand, she was so happy. Until one day, my brothers slowly drifted away with their partners. That's when I started seeing her sad and lonely. I didn't know if it was because she was missing my brothers or because she was going to get stuck with me. Her happiness came back when my brothers got settled and gave her the greatest gift ever of being a great-grandma. It was then that I realized that I was no longer her Pele, but my nieces and nephews were. Yet you're still my Pele, my Nana. I'm gonna miss you so much. I'm gonna miss your voice when you sing and pray. Especially when it's just the two of us doing our local. I waited and listened for almost 2 hours while you're praying, blessing all our families around the world. Your teachings and all your memories will forever stay in my heart. But you will always and forever hold a special spot in my heart, my dear Nana. So we are in a alu. Salo fatele mo oe. Māngere wa usole usita ino sole whalunga atu au tau mafuta. Hina ingalo oe. Yesu afore, Yesu kiriso ave. Come here, come here, come here. Thank you. Too low level. O te mua I whatulau le paia ma le malu o le awhia. Whapea si o tatu aingo. Whapea le su mai le pura whamalmalu o tatu walotu. O no sosoan. O lau moni mau o te afa Peritania, afa Samoa. Langa hoki afkasi. Ave ia u whai masui masui usui. E ngai vai le loko. E vai foi lo loko. A le kofa mahalo si aku. First and foremost, I want to thank you everyone that made it here today to share these last moments with our family and with our Nana. I want to share some memories with all of you, if that's okay. Some childhood memories, all the hidings that we got from Nana, the good
and the bad memories. Yaso lava la woliva. I tuanai. Aula I titia whapea. Ma losi ngā sio ki ngā. Le mamafa o langa lau papa. Se lau whapea. Ke alum kau amo I o whalalanga. La uanga maa e kakawa ianga ia konga ma whai e whaikala. Your childhood memories when I was young and I still remember. O ke me whalalanga ia sak. Ka hoi amo lau ma ave ka maa e kakawa ia. Ianga ia konga. Ia ba ngofo kwa ia maa au ka whaulanga lau. I feel like I'm fighting. Yeah, childhood memories, those are some of the memories I remember. Second one is all the hidings that I used to get, me and my brother, my little sister. She never get the hiding because she just got here. There's only us two. Some of the hidings that we used to get is when Nana trying to find us to do the chores and we disappeared off to the sea, go swimming. And when she finds us that and we're swimming at the ocean, e laku mo re la au. Fu e mai mā kou overka ele sami ki o mama isis. O lo ngā lofa le ia mā kou. Au ia mā ua ia o laiki. Le malamalama me re alofa. E me lofa makua. Oisi o la mori pau o te whalua ina ile. Mori maua a te whaikeli. O lo nena e ku mama. Oka se ku mama. Ki gawa koe le ngila ukari o la au e whai mai au e kaila ukari. Aua mama uma mea uma. E re manga o se bea. These are some of the memories that I cherish and I still remember as a child. When Nana moved here to New Zealand, it was hard for her. It's not the same as back home. She moved here, she always wanted to go back. But we're the only family that she had left. We had family, but it's not the same. It's only us. And that's why it was hard for her to go back. Her love for us, which is why she stayed. That's why she stayed here even though she didn't like it here. She stayed for us. Ia veia lo leo. Whabalulua koe pia sasi se leo la uso ngei mar ko fingi. Nana, whamangalo mai mako. Ang mako se, whamangalo mai. Alofa kerea kuia papa, kuia whelua. I'm not going to cry, no. Te whaia nei upo maile, swafa Yesu Kirisi. Amen. Ia. Mori a kuale anga whawhakaikele a ie sa mori mauinga foi le. Leo langa soifu o tina nei. Ia ai mese foi o whanau. Ia mau fitau I foi a. Wanga whai ara u kala I siau whangau. Ka unwha pupu ko muri mau. Le fai meile kala alisi whai la unga.
e le leia le tu mana ai le anga le tu fi le leia ka ape o la le se komu ya o le la fi bala o tina ne pe faisan mo mau ai pe ya tina la ve tonu i man marsa ya le la o ngofo amo ma fo po le asa mo mau a fai ba le bo ba ya uma ona sau no ai suyo da inga ya mi se fo fa na ya ma ho po le asa mo mau e fai ni winga le kinga o ke fia ya ai ke lo manga kua lo le kausanga kasi vai vadima vai mau me le in lo memory ya ao ke minga la mo kwa vela ma fio inga mare ke kikida yo ke le uskaka e ka ula ko kai ko lua fe mei oha ya fe mei si baby awa ke ka ua ya si ko lua o la tini ya vai kaulea sa o le tinale nei male marita masala mafuka sa fa mawalunga e kaunga fa wo kula kama kengele i se fefe kwala ya ai me se foi po se kamiki kivanga de fo i mailang fa msionga o fa mawalunga le tinale sa ya manang ko ingare sa mafuka ya ar keminga so le keminga la mkwa la het keo la kenge oi de kodisi de pising ya awa ya o sa ufanga luenga le sifade lo mikusi ngar malo ingo ya roi free a wo so kula inungal pas so de fama nga ye yor ka kali ya ya o sa pupunga la fam kalang ya walu wa makwa mafanga al mafkanga mare kamai ka ingi aso fo ia sa ka sanga fo nga sa ko kiki ko fu ai nga uma makeri fongi fo nga de samocha e dale aso ke ia la ke ngofo fan makofari o ke ar ka ngir makeri fong e kalia o la kiki da o vakudo hello ya o vaku ola me mai e ki sau o vaku o ke ala ko ya ke doi o wo umang makarango malu ki ngai winga ya ka o fa ya ko fa pede a wa fasi ya o la ku lo vaku si a si o kama papa si menga lau ki si o la ku kai lo fe ya ko mere si o kamar ki rangka avale o ke alu ai kai la kikide yo la kurole ku dumba ya sa foi la mai ki kikide fa ka hu ya dumba ya la kuro ya ma fe do e lo male taimi mo le ma fe do e lo martinale o ka e se sang fia mai o le ki ngai ki ya ma fe do ya era ai wo fai ia mkerika yo si awonga ya o vai a kungor fie yo tina ma ku ro le pe mai do ma mkerika ya ka ku ro ku o le ku kai fai kasaka o fa o pa fai saka wa yang ma ku ala ia le ku makarango ya ma fai masaka ale miskin o va kungo o la sa vali ku ko o fa koila o la koinga so e ungi ke usa lo koinga so de ya da la ku fo de e la ko lo le ka ma makeri ka fesili lo tinade o inga sa ka vale le ki maru kiki da ku dum ya ku wa ya la yo o skinga ngi ma furu ngai o de lo po la ka afa e eso nguku ale se ole wo makerika
boka ke ia lo fa no ku kala I fu ka maro oi te ka me ki la ele o nga ska simpio ya o ya o la ku wa me ko ngole o fa pe ao boya boi mo bala o de me da ku fu fa de ku ka bala o ku war ku maro bakeli ko so mai a ke o fa lungo kwa de fat o fa pe mai oi de la a fa ku ke liko o la o fa pe ka i ke aru e sa mas fe fe ka la ke aru e sa mas ka miki o malo fa misiong ale o e sa mar ka kai o nga me ala sa ka u sa sorry vai oi que le fie pula le il ko nga ka kala na ngo fo mai ku au do fa pe au e o ku ia lo ko inga e ya ba ku mumu ale yo o le kama fu sa ma fu ko merkinga bo ikala kinga ni fa ku sol ala me ke ko mumu i vo i le wor kenge wo pa wo le filinga kenge ya fa ya ele o se fa fa ka la ya ska ka impia pa wo filinga le kenge ya de la wo sa ngira ya makeli kai ku ko fa wa fa ngon masak o fa ku ke do si de do wat mai se vilal me ye o fa si de do wa do ke longa ke o se me au ka ringa ko ingos ya ma wa do ana fe bara un mer ki ngani e mai ke sa se mon me ai nga ya dia ya fa ku dia no o de la wat ya mai ai ko va la wa ku war ki ngani me le ese le lo for ngi ki ngai ke mai bai ya pu da o ya fi sa wa sa ele ya mas fi awale di ya ke ya makelika ya fa ya wala yo walu lo faula lo marka vale la ko ingo wadu ai so ka va ka vale ko ingo yo wadu ai don mako fade ai vala awa ko ka ka e ko sa ra ka ya o fa ku o ora ko sa ngala nga ku ya sa o ya malo ko ingo so e ya o moni mau yo o eu so me lo luto le de ala wo ma di kemini de lo for ki nga ya ke ya de ngai wa nga mama fuka ya malang kamade ungor nga ka inga mesa nga wai e make ngo fu malang kamba o ke malo ai tamai chai ya de la wo malo ya ke manga kuai foi da de si o sangwa o ke dei lo faro lo fa per falo lai o ke vai ku ngala la o ke dei lo aku sis yo la aku lo faro ku disi pikor va fi os au faro ku ngo fa pe va ku lo maku halu o io ke lo ai le anga le lo fo ni o ni kinga ia ke o ngo ka inga ya yo mang malo ai de i kakale ya nana ya fa fe kai ke de ade wo ka u ni mesa e momo o ye ya wa i wa nga u diang ya da sa nga u nga wa make ngofo marau kam ya da ka si fa de i dau kama ya oh yang al paunga singa mori mau manga kuar ngi kai ya ve yer ngi kai mi ba kukinga ya ye ar madi skau singa nei marfanga ai foi si misiseo o marfanga ya fa mangalo marfanga maru ko dua ya me foi ngi kai mi kupu mai o le ainga mai kau ni kinga ya o le hafu sko sila isa ko si bo le lava ya fa mangalo
te a whai o Iesu sasi i kausinga i loto tangata. Ia, karikongu, ia, o lewa o marikemi o. Whai uinga fwoi e kako saungi ngari ngei, kula kai au. O lea o lea kako whai uri pese, mai al pese ia o nau wala au atu lea ma lea nganga i tumu i whaalo alo. Ia, i le uso o le tina nei, ia nua Fritzen, ia awa le tapuni alua ia o le tatou mafutanga i nei tūrata au, ia maro whaalo alo lava. Tau tama o le langi. Ma tau te whawhetai tele le tama.
E lo whaatasi mai pēa I mea umalawa sa mātou sauni e lene yaso. Mo si o mātou uso. Mātou te whawhitai te lele tamā ono se tala lelei ua mātou maua. Mātou maua ele tele o ni whaamanianga. Mātou te talo atu tamā ia maafuta mai pēlo o nganga. I sauninga umalawa o si o mātou uso I lene yaso. Mātou te talo atu tamā ia e whaamanuia mai. Si o mātou e pikopo ma ona susuani. Manai o lātou a inga. Whaamanuia na mātou a rota. Whaamanuia I lātou e le awaila utala lelei. Whaamangalo me mātou se ai. I le marasuafo Yesu Keriso. Amen. O lea poi sa manga vainga le suma le awao. Te upu kolokola. Pauia I le anga le leio kaku kapa au si le langi o mga kulea. E le ko yoha Yesu kakalama. O lava lea mo kaku. O paia foi masaa lo ko wainga. I ku kele mo ku kaulangi. O le ale o Yesu kakalanga. O ke mangu lava ang almau ka ngei fai o makapu. Ai ngā ngau kulai aku ma le ngā mwhālalo. Pai loa aku le paia ma le malu. Kui a inga lua. Sa mō kōkoko e o mon mawinga ar ngei sauninga. O lo iai le madu kai au. Le o kapenga inga le stenge le awalofa. Ma le mamalu le awalofa. Ia wase whasini ngā malosi. O ngau kalo aku le ma le whālalo. Ia lava pale. A sei kapenga mai le kako maru kai au ia o kako pai ka mo ka whakasidea ma lo whaaratu. Ua amaro kalai wina. Ua lea lau kō mai whai ma kōa ka mole pia mai o le koko. Maonga tua sang. Māku lea la kako mai a kasi pēo kai kalai. Ka ngalo kusia o ele aso lei ia ma le whaaro lava. O te samina tina le taina le fasku from
soe e alofa Yesu ia te oe wa manua o ia ona o tātou a mioleanga wa momomo o ia ona o tātou soltula fono o ile tangata kale mari ai o le alo le atua soifua ele ai lava se tasi alofa e tusa malona alofa a wawa tu ina atu e ia lona ola e suia iana uo Hallelujah. Se oia sauva ai ilona tau mai ua tafe toto ai ona fofonga ua lafo a ilona ola e alofa Yesu ia te oe e alofa Yesu ia te oe e alofa Yesu ia te oe ia so uma e ala le nana maliuai i runga pale maria ina ia ona le tagata ngasala ina ia ona le tagata ngasala Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Home, home. There is beauty all around when there's love at home. There is joy in every sound when there's love at home. Peace and plenty here abide, smiling sweet on every side. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Love at home. Love at home. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Home, home. Okumasani ai me akotoa kai ai o fai api fia ai me akotoa kai ai o fai api mahumeli no ai family hamai ai feo fo o fani hanga alupe ai taimi kai ai o fai api o fai api o fai api hanga alupe
time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Ooh, child of God, and He has sent me here, has given me an earthly home with parents kind and dear. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with Him someday. I am a child of God, and so my needs are great. Help me to understand His words before it grows too late. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with Him someday. I am a child of God. Rich blessings are in store if I but learn to do His will. I'll live with Him once more. With Him, lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with Him someday. Today, oh, how
praying rest the weary. Prayer will change the night to day. So when life gets dark and dreary, don't forget to pray. When your heart was filled with anger, did you think to pray? Did you plead for grace, my brother, that you might forgive another who had crossed your way? Oh, how praying rest the weary. Prayer will change the night to day. So when life gets dark and dreary, don't forget to pray. Oh, how praying rest the weary. Prayer will change the night to day. So when life gets dark and dreary, don't forget to pray. Don't forget to pray.